Leikashi ramnaobing, zimiksho hiwui ringkaphā salam hāngchiphunli shikta leiya, chieina ngasoda achonthang ina chi hoshok kahaiya video chiwui comments pālaga, ringkaphāla kala ningkashila kachungkha phongshokta leiya, nathumwui encouragement chi iwui vangva confident booster akhana kaji hi thāda shānkhuiya. Kala akhavāva khangachee katharingla kachungkha leipapamma, khiwuivang khala jilaga, kachikathāna ili ngathing kharā atam tharan i mangahānmirarmana, kala diagnose masāmingaimana. Khiwuivang khala jilaga, i hi tamhungda lei arui arui hi. Chaokida, tamhungda leihaokida, nathumli ina ngahānmi kashap pangshap hi malei jidala. Facilities hi maleilāk jidala. Nana hospital li or clinic, psychologist wui, psychiatrist wui clinic li vākha athumli, thāda nali ngahā nawui kazāt diagnose sākapai, akap akaila kachungkha leisāra chang. Kha ithumva chikathāla maleimana, license la maleiranga. Kha iwui khamataiya ningrinva khikhala jiakha, ina iwuili kathem kachungkha maleisālala, iwuili kateonao khalei chi, kala ina theikhui kahai chi, i miyurlila kathei, theikhangasak phāra kajiwui ningrin mang eina kasāna kaji hi nathumlila phaptāngasakngaiya. Chieina ngasoda, kachikathānava ili next episode, next episode da hāngda leiya. Chieina mai ila kachungkha share sāngaiya, kala theingasakngaiya, phaptāngarumngaiya. Kha, the more we know, the more we realize that we do not know da akha lei chang. Chungmeida thei, chungmeida matheisāsi phāra da phaningkhui. Khiwuivang khala jiakha chungmeida theikhangai, theikhangai, theikha ngachee khangai ngachee jidala mirin hi. Thāda, chiwuivang ina psychology, health, mental health li problem hāng chieina kaikhanava ili hi kazālamo, ili hi kazālamo, ili hi kazālamo da na khalatta ngacheekhuilaga, chungmeida thei, chungmeida ngachee jidala. Chiwuivang eina chikathā chi maleingasakngaimana. Mi katonga mental health hi leisāra, problem chang, ila mental health problem lei, ila ning kazāt leiya, katonga leisāra, severity li khaleimana, kaikhanava henmei, kaikhana nemna, kaji tuimana. Chieina, chipa chi sakta makhuilu, kha na khalattala diagnose masākhuilu, na khalattala, oh, i hi kazālamo da mahāngkhuilu chang, akui kazā chieina, oh, i amathik kazāra, amathik hi marnada kazā chieina akui kakazāna da maphaninglu. Nawui akui kakazā chi, awuk makatharwui kakazāla sāsāpai. Chithākhamei eina chang, chithākhamei eina, na ngachee zārna chieina, or malung vātzārna chieina, oh, i insai chi kazālamo da na khalatta diagnose sākakhui, na khalatta kazāt phākakhui chi masālu chang, kazāt hi ngatei hāng eina leisāpai. Chiwuivang eina maram ngatei hāng eina leisāpai, chiwuivang eina na hi thāda chiwui symptoms khalei sāsāpai. Chieina chi na khalatta diagnose masālu kaji hi warning mingaida lei chang. Chieina ithum diagnose sākhavai psychologist, psychiatrist hi leida khaleina. Chieina ina nathumli chili vālu da hāngkhamina. Arui, ina aja nathumli request akha sākhangai. Kachikathāna next episode la mifulu jihaokida, ila katamnao sāpam hao. Income kala source hi akhala malei jidala. Chiwuivang eina atam khuishoklaga kasā hi iwui vangla chotlāka, kha iwui sā ina theikakhui hi share sāngaina haokida, kala nathum akha khanina kapo chila ila thāda sāmingailāka, chiwuivang eina ilila kakatom sāda iwui YouTube channel li like kala subscribe kasāmilu katharna, ina Save Tangkhul Somi Ngamchamroi da shichinda lei. Chi khiwuivang khala jiakha lan kala ngalei, ithumwui theishirai kazip kasā mang maningla, ithumwui mirin hila kazipsangsa, save sāsa chang, ithumwui thangmet awor hila save sāsa, naothotwui vang, naothotwui vangla ithum save sāhaimisa. Chiwuivang eina awor ithum lan mang maningla, ngalei mang maningla, ngalei mang save kasā maningla, ithumwui aworla, ithumwui thangmetla save sāsa kajiwui ningrin ina YouTube li thāda semhaida khaleina, nathumna like sāmilu, iwui next nathum ningchāngda leiakha next episode jihaoli chang, chili sāmikhavai, chili publish sāra, kala chiwui eina link, chiwui link eina Facebook li transfer sānaora kaji hi nathumli kapona. Chieina nathumna kachingrada ila kakatom sāda like kasāmiserlu, kala subscribe kasāmiserlu kaji hi saklāk eina ngakaoda lei. Nathumna thāda, nathumwui kaphaningli vālu kha thāda iwui request na kaji hi theingasakngai chang. Chieina ngasoda aja COVID-19 hi kathāda ringrumra kaji maramli kashuna khamang phengrumngai. COVID-19 atam hi stress malāk kahai atam, achon hāngngazek kahai thāda chang, depression, anxiety, kala stress hi malāk kahai atamna. Hi atam hili ithum kathāda ringsi kaji hi ngazekngarumngai. Stress hi matuihaiakha ina personality disorder li vāngai dala. Personality disorder hi kachungkha lei. Personality jiakha khikhala jiakha kachikathā mikhala kajina. Mi hi ngatei ngateiserra, otsak ngateiserra, ning ngatei, kaphaning ngatei, otsak ngatei kaji hi chili personality hoi chang. Chieina nawui kharing kharak hi kathāda ringda lei kajipa chi personality na. English Tangkhul tuiliva exact matheithura, chiwuivang ili pheomilu, kha nathumna phaptāda leira chi shitsangngai. Arui personality hi khina shape sākhala jiakha nawui environment, na kachikathā shimkhurli ringda lei, nawui ngasotnao kachikathā, kala nali kathāda shimkhurna nganaokada lei, na kachikathā mirinli pamda lei kajiwui athishurda personality ngatei. Kachamnaowui personality athumwui otsak eina kashāngnaowui personality athumwui otsak ngatei. Chili personality hoi. Chieina personality hi very much important sāi dala arui atam hili chang. Kachikathāva ning kateo kazāra personality lei. Kachikathāva malung vāt kazāra personality lei. Kachikathāva thāda impulsive chikha thāda malung khavāt Tangkhulli example eina kachikathāwui personality lei. The personality hi ayur tharā lei jila disorder da chang. Mi katonga hi personality ngatei ngatei sāra. Kha disorder pa hina va henchen kahai. Personality katonga hi mix sālaga lei jila, iwui kashāngwui personality, kachamwui personality, thāda katonga zanga, iwui personality tharā chi, tharā chi iwuili zanga jila. Kha ina personality tharā ngachai chili akhamangli henchenna da vākha, chili disorder da hānghaowa chang. Chieina achuwuili personality hili ning teo kazāra personality hi leisākha, chipa chi henna da thuiakha, na thāda mental health problem hi, ning kazāt hi leipai jila. Arui ina hili paranoid da hāngchingai lei chang, paranoid disorder da akha lei, personality disorder da akha lei. Hi khikhala jiakha paranoid hiva shitsang phāphā kaji akha lei jila. News shok, WhatsApp, aruihon WhatsApp li news chang yao jila. Mi hiyākha thira ji, mi hiyākha hospitalize sāra ji, hospital ngacheira ji, doctor kazaira ji, ukhrulli theira ji, aramli theira ji, kajiwui news chi chungna da lei jila. Chieina ara chi pālaga mashung sālapai, mamashung sālapai, na khalatta kathāra mashunga da phaningkhuilaga shitsang phā kaji hi paranoid personality zangda khaleina chi. Mi katonga zanga, kha henchenna kahaipa chiva na khalatta chi mashungchaowa da, na khalattana mayākahai. Chang, chili paranoid personality disorder da hoi. Paranoid personality disorder hi henchenna akha delusion da va. Delusion jiakha khikhala jiakha makhaninglila ninga da na khalatta. Aya, achona ina khangkahai thāda, kazā na hi leiphokhaila, kazāphokhaila. Chieina corona maningla corona lei da na khalatta thuikahai. Hallucination jiakha chili sense, hallucination pana va sense da hānga chang, sense jiakha nana theikapai, nana shākapai, makhaning shāda lei, or makhaning, kachangkhatliva malei ji, kha nana theida khalei, kachangkhatliva mamatui ji, kha nana shāda khalei. Chikathā chili hallucination hoi kha, delusion pana va khikhala jiakha, mathei, nana shitkasangpa, maninglala shitsang ji. Chili delusion hoi. Chieina illusion da rāsāra, naoda iwui subject khangda, next episode, next episode li ina mathang mathang avu avu explain sāminaoki chang. Kha delusion pa hi, delusion hina athang paranoid personality disorder hi henna da leiakha delusion form sāhaora. Delusion form sālaga delusion pa hi extreme sāluira, chuina da henchenluira jiakha kathā khala jiakha schizophrenia da, schizophrenia da kazāt akha lei jila. Kazāt hi pura form sākahai, ning kazāt, amatok kazāt chang. Chieina schizophrenia hi chotlāk kahai kazātna. Hipa hiva thāda long term sickness na, long term jiakha chi. Chieina rāshokpaiya kaji tuina, nali rāshokhaora kaji pa maningmana. Chieina personality hi ithum ngasharsa kajina. Mashitsang phāsa, kala ina iwui suggest pana va, news hi marāda mayanglu chang. News yangki jipa aruihon hi shimli pamserda khaleina, quarantine jaole chang, ayarla mashoklola pamda lei kachungkha cha hi. Mai city li pamda khalei, town li pamda khaleibingva lui maleimada shimli kasang khare pamsāra. Nathum boring sākahaila masālu, ot pa sālu. Chang, nawui interest leida khalei chi sālu kaji hi hāngngaida lei. Arui news kathā hi marāda mashitsanglu. Theilala, oh, thāla mo da, theilaga haihaolu chang. Chi iwui first point na, chi theisangngai. Kakhane point pana va, kathāda ringphākhavai sāsa, kathāda cope sāsa, kathāda ringrumsa kajipa hi machukngasakngai chang. Isaac Newton hina 1665 atamli, Isaac Newton gravity da ithumna tandi eina ngalong kakhavai sālala, khiwuivang eina ngaleili tang ningshon jida, mapaikapai jidala, khiwuivang eina do jiakha gravity ithumli khangkhun sharuk akha lei jidala, hi katamnaobingna va theiser sāra kha, ava avābing makatheili sākha chiwuivang ina explain sākhamina chang, chiwuivang ili thāda ngākmilu, thāda. Thāda, chieina, chi phākashoka mipa hi, ana chi phākashok atamli, 1665, zingkum 400 thuihaira ara. Chang, zingkum 400 thuihaira, ana phākashok atam chili khi quarantine da aruihon ithumna kazāt leisā jidala, athumwui kazāt chili bubonic plague da mimao akha leisā jidala. Chaokida mankapai kazāt sāhaokida atam chili aruihon tākam eina quarantine pamser jidala, quarantine. Quarantine jiakha matheimana, pronunciation chi, chiwuivang pheomilu. Da, chisāda pamser jidala. Da chi atam chili Isaac Newton pava mindfulness hi practice sā jidala. Phone, atam chili phone maleimana, or khangatei khangatei maleimana. Aruihon ngareonao khavai thāda chang. Kha anava khi sānglei jiakha, lairik pāningning sanglāk eina, khir hotnalaga. Mindfulness jiakha, idle mind kaji hi ang leite. Idle mind jiakha, idle man kajina. Idle man jiakha, sākhavai malei kaji. Sākhavai maleila pamshon eikha, ning hi phaningphālaga chung, ning ot sālaga ning morei kachungkha sāthui zala. Kha idle makhaningwui opposite pa hili mindfulness jiakha, ning thāda khikhala otnao akha sāshon kaji hili mindfulness kaji yang. Chānsāda nana lairikwui maram akhamangli machukda leiakha, ning khangachei khangatei mamachuklui zala. Mindfulness jiakha nana akhamang chili focus sālaga, chili ot sālaga kharing chili mindfulness kaji. Chieina hikathā quarantine atam hili productive sālāk kahai otla sāshokpai, Isaac Newton wui thāda. Chieina ina hāngkahai panava, naongarālila, avā avā chang, naongarālila, hi sālu kajipa chi athumli school makālala, mathālāk eina routine semmi ngasakngai. Kala mataimeithuida, ithum apam hiliva, kaphung apam sirna, chiwui eina avābing, naongarā aruihon hi school makāmada apam khangateiwui einala ungda leira. Nala machuk, avā avā akha sāda machuk ngasakngai. Na khalei hi naongarāwui vang comfortable sāka masā kajipa hi machuk ngasakngai chang. Na ungngaikha, na shimli ungkahai atam tharan, nao chi ringphāka ringshi. Or na nao khaung atam tharan na ringphāka ringshi kajipa chi na mathālāk eina judge sāngasakngai na khalatta chang. Naongarā ithumnala machuksa. I khalei hi avā avā ringphāda leika maringphāda lei kajipa hi machuk ngasakngai chang. Chieina chiva, chieina ara atam tharan, hipa hikathāda, hikathāwui relationship hi maleikatheiwui vang eina, ithum family li anxiety, depression kala stress hi marnā zala. Chivang eina, aruihon family kakazip atamna, hi atam hili leikashi hikathāda khuishoksi khala kajipa hi, hipa hi machuk ngasakngai. Kaikhava lairik makatam avā avā leisālapai, athumwui vangla hāngmingai chang. Na lairik matammana da ning mateosa. Khikhala matheimana da ning mateosa. Nanaoli mayangrarmana da ning mateosa. Kha nana ning hakki kajipa pa, nawuili kateokha khalei chi, chili ringphāsa. Okathuili khipākhana ringphāmeihaira kaji mang vāmana. Na chungmeida ot sātheila, chungmeida problems leira, chungmeida responsibility leira, chungmeida, for example, ara chili nana kaphung akha yangvā zala, kaphung chi mathāna zala hili yangkhavāliva. Oh, kaphung chili vākhangai da nana machuk zala. Kaphung chili vālaga, vā chieina chiwui khamathā matheilui chi. Kha kaphung chiwui eina yangung chieina nana first pamkasā, nana pamsākhavai apam chi yangung chieina mathāsai leisālui zala. Sākhamei eina, nana yangkhavā, mi akhali compare sālaga ashiva shāngai, quarantine kasā atam hila. Pheisāla mavātmana, kashak kazāla mavātmana, oh, athumshiva picnic la vāpai, or thāda enjoy sāpai da na khalattana machuk sāpai. Kha nana ashiwui mirinli vāringkhayang atam tharan, ashila problems chungmeikharda lei zala. Chieina mikumova problems with problems mangra. Chieina compare masāngasakngaimana. Nawuili nava kachamnaona, khikha makhaleimanaona da maphaningasa. Kha nawuili kateonao khalei chili kathāda ringphākhuisi khala kajipa hina khamataina kaji hi hāngsanglailāk haokida kahāng kasangna. Chieina aruihon atam hili, lui ot sāda khaleibing chang, nathum lui ot sāda khalei chi ningsanglāk eina sālu, corona li maphaningthālu, kakazāla makazāmeida phaninghaolu. Positive mindset, optimistic da chang, ning kahak, ning haklāk eina pamlu, makazāmeida pamlu. Oh, lui ot, katamnaobing, chaolei ithum kathā katamnaobing, lairik matammana da, lairikla makapā masāsa chang, phone kasing hila kachang masāsa, phone singkhangai sing, addictive phone addiction dala lei, ithum psychology li chang, chiwui maramli next li tamnaora, chiwui phone addiction wui maramli, china ithum mental health kathā sāchu, aruihon, for example, pailāk kahai ithum theila pailāk kahai PUBG ngareolaga pāthuikahai mi kachungkha lei chang, chieina phone wui addiction wuila leiya, chieina phone la marnā tam singsa, phone singlaga, phone mang singlaga na hi depression la form sāpai zala. Chieina chila masāsa kha, lairikla pālaga, or nana research athei hāngkahai thāda, Isaac Newton thāda, research la sāpai. Na research maningmana, aruihon, for example, na graduation naona, class 12 naona, chila masākapai maningmana. Ara chili, gari akha semshokda lei, kaji chi athum chi, lairik katamnao maninglala, gari semshokda leilaga, for example, certificate hina kanham maningmana. Kha nana, nawui kayungtok leida khalei chi, kathāda, nawui, kathāda physically express sāda lei kajipa hina khamataina. For example, arui i psychology wui, clinical psychology wui license masamphangla, thālala, ina sāda khalei hi yaruiwui vang, humanity wui vangna jihaokida, kachungkha matheilala iwui katheinao share kasāna. Chithākhamei eina ithum atam hi mindfulness sālāk eina decision sa chi hāngngai. Marakhali avā avābing chang, family kakazip hi important sāna jidala ringphākhangasak hi. Nathumwuili machāna kapai kachungkha leisālala, ithumwuili machāna kapai kachungkha leisālala, thangkhava yaothuilu, kaphunglila vālu, adventure da chang, kaphunglila vālaga picnic la vānaolu, kachamnaobing, ishiva lan maleimana da problems, ishiva hithālaga da excuse kachungkha shokra, arui ini hāngchān chang. Leisāra, kashānaova chila awui problems leiya. makakashung, kathāda ringkaphā mi pa chila awui problems leiser jidala. Kha problems khalei chili kateonao mang khaishoklaga sākhuiser jidala. Chieina, ishiva chamna, ishiva chi masārarmana da maphaninglu. Na, avali hāng chieina, avali hāng chieina, thālala wo, inao chi, jihaida wo, marakpaimana jira. Avāli, na avā acham phāno jiakha, thālala ishi problems chi leida, acham phāsa chi maphāpaimana. Naoli, na pa sāda pamno jiakha, ishāva, ishāvā, or family na hithāda, iva maringphārarmana jira. Mi katonga sāra. Kha, ina hānghai pava problems leiser kho, kaji chi hāngngai jin chang, problems leisera, kha problems leilala, kathāda ringphākhuisi khala, kaji pa ina khamataina. Athang ina schizophrenia majimla, chi pa chi ina clarify akha sāmi kajo, or cham takta phaningung jidala. Chi pa chi, avāvāwui tungli kachungkha lei jidala. Schizophrenia hi kathāda form sākhala jiakha, nao khavai atamli, nana addict, ari arai shichinlaga, or nao khavai atamli aram tāla pamda leiakha, china nao chi schizophrenia onpai. Arui atam hili addiction malākha atamna. Arui na ning teolaga, avā, for example, avā jaosi chang, ning teolaga na hi ari arai drugs shichinlaga, zammanglaga pam chieina, naoda nawui nao pa chi, nawui nao pa chi, kapharā atam tharan, kungtokli sāchulaga pharā jidala. China main sāda schizophrenia form sāpai, or personality, athang ina hānghāngkahai thāda, chinala form sāpai, kha matai mathiuda genetic li rāpai, chi chi hāngsingai jina chang. Chieina, ara ina, chi ringsunlaga hāngkhangai pava. Ithum Vareshi sārana. Vareshi kaji hiva, Vareli hamsanglaga okathui kajina. Chieina, mirin hi nana maringsa. Athang problem kachungkha hāngrāna chang, problem hāngrāda khalei chi, mikumowui problems kajidala. Khiwuivang khala jiakha, Vareli focus masāthu jidala. Mi ithumna focus sāki kajiva, Vareshi akha sāda Varena Jishuna khi hāngkhala jiakha, focus sālu kajiva, okathuili focus masāla kazingramli focus sālu kajina. Hi hāngngaikha ina pastor bingli psychology tamsangngaina jidala ya. Kazingramli focus sālu kajina. Chiwuivang eina aja ithum ningli kathāda haisi khala jiakha, atam kashok khamang kharingna. Hili Varewui vang otram ngathāsa, kajipa hi machuksangngai chang. Okathui hiva rehearsal jiakha ithum stage li khangachā eina i hili mamatuiranglakha, ila rehearsal sā jidala, mirror yanglaga, i kathāda matuira kaji rehearsal sā jidala chang. Da, i kazingram mavāranglakha, kathāda okathuili rehearsal sāra kaji mana. Atam kashok khamangna. Hili, Varevali yangsa, kaji chi, iva, chi hāngngaina jidala. Chieina, akhapanava, driver kasā hi, na hi, gari thao, gariva thao thei jidala, gariva teo thao theikhaila. Kha direction mathei jidala. Na Imphal tānika, Senapati vānika, shongfa mathei jidala, shongfa kachungkha leida khaleidala. Chili na kali thao vāra to gari chi. Na ithumva entities jiakha, higher entities jiakha, hakkhameiya mathei vāra jida. Fa kathā, fa hi, for example, ina hāngke, fa hi kharinga yur akhana, chang. Thālala fa hi, awui ngalemli khi leida lei kaji mathei, i fa akha kai. Ali zat hangmida lei kaji aphap matamna. Ali ina shimli pamngasakda lei kaji aphap matamna. Ana ngacheesanglaga ina chi sāmathā pamlaga i awui vang eina chotda lei kaji aphap matamna. Shim alungli pamda lei kaji phap matamna. Awui ngalemli leida lei phap mata jidala. Ithum fa kathā jidala. Fa kathā jiakha, ithumli hakkhamei hi khi lei fa khala kaji phap mata jidala. Thāda, ithumli, thāda Varewui mangāli ithum hi khikhala phap makatamina. Chieina Vare, thāda hamkasang. Hamkasang pa eina khamataiyana. Chieina Vare, iva driver masātheimana. Iva phap makatamina. Nana driver sāmilu. Shongfa kathei chinana. Iwui mirin kasema chinana. Iwui naoda kasema chinana. Kakhanang kachot kachungkha rāra. Thālala Vare, nana driver sāmilu. Ina driver masāki, gari chi ina masāhaoki. Iva back seat li pamhaoki. Vare nana driver sāmilu kajipa hi. Ithum katonga chi posa chang. Ithumna driver masāmasa mirin hi. I khananga da khanang shonlaga, khanang shonlaga pamsa. Vare i khanangda lei kho, kha khanangda khalei hina, nana khi plan semhaili khala, nawui plan chi ungshokranu. Khiwuivang khala jiakha nana driver sāda lei, naoda accident sākha nali phenra jilu Varevali chang. Ithum chi, chithāda ringsa mirin chi. Chieina, ina hāngkhangai pa kakhanang kachot khalei hiva katonga leisera. Kha kateonao khalei china ringphākhuilu, kateonao khalei china ringphākhuilu. Iwui vangva Jishuna ili leishikhami, iwui vang thikhami, i kathā khangazanli thikhami hi, himangnala ringphāshap jidala. Chimangna, ithum hithāda ringphākhavai sāsa kaji hi hānglaga aja ngachang sanghaowa, ningshishi haira. Mashita khipā kha, athang ina hāngkahai thāda, atungli link mihaida leiya YouTube wui chang, nathumna ili kakatom sāda, like kasāmilu, i hi resource akha maleithuda ila mai burden va burden leilāka, kha ithum theingarumsa, phaptāngarumsa kajiwui alungli, iwui katheinao share kasāna, chiwuivang eina, ilila kaching rāda, kakatom sāda, like kala subscribe kasāmilu kaji hi, bone, nathum chungmeida na sāla, ila chungmeida atam mishokpaira kaji hi, thāda, iwui profit vang maningmana, kha ithum katonga mathāmeida khira, okathui lanwui azingli, okthuihaokida. Da rākasā khalei chiwui vang, nathumlila khangakao sāni, ningshishi haira cho.